Suite aux actes de sabotage ayant gravement perturbé le trafic des trains à grande vitesse vendredi, la situation commence à se stabiliser ce samedi 27 juillet. Bien que des trains circulent sur l'ensemble des axes, le trafic demeure partiel sur certains d'entre eux. Les équipes de la SNCF, mobilisées toute la nuit, s'activent pour rétablir un service complet et garantir la sécurité des voyageurs. Près de 800 000 personnes ont subi ces désagréments et les efforts se poursuivent pour réduire l'impact de ces perturbations. Quelles seront les conséquences à long terme sur le réseau?